Moi roztomili, choć mamy lato, ale przyjdzie taki czas, że zaś będziemy świętować Wielkanoc. Tuż przy tej przyleżitości, choć to jeszcze je przed nami, chcę wam rzec parę słów o tej Wielkanocy. Wielkanoc to będzie czas nowego żywota, bo sobie będziemy wspominać Jezusa, co na ozajst powstał z martwych, kiejsi hańdowni we świętej ziemi. Z tego zwyciężył śmierć, a ludzie na caluśkim świecie, a i my, dostali jakąś sikę i nadzieję na nowe żywobyci. Chrystus powstał z martwych prawdziwie, a na isto. To nie była żadna pogodka, lebo bojka, albo legenda, ale to jest coś, w co wierzymy, że to tak było, a że Jezus umrzył najprzód za Adama, a jeśli za Niego, to a i za wszystkich ludzi, bo w Adamie przeca wszyscy umieramy. Ale w Jezusie my będziemy wszyscy zaś przykludzeni do żywota. Roztomili, jak będziecie świętować Wielkanoc, to se wspomnijcie w te święta najprzód na Jezusa, tego prawdziwego. Nie tego, co go macie na obrozku, lebo we figurze, ale tego, co mu pombuczek dał wszelaką moc na niebie, a na ziemi. Święta Wielkiej Nocy każdy se będzie świętował po swoimu, podle tego, jako se wierzy. Bo to, że człowiek patrzy do jakiegoś kościoła, to je jedna wiec, ale wiara, a jako seba i rzekomy, to już je wiec każdego jednego z nas. Jezus to je ten barunek, co wypucował ludziom wszystkich grzechy, co by wszyscy ludzie mogli kiesi usłyszeć Jego głos, a powstać z martwych. Na stole będziecie mieć barunka, tego z ciasta, tuż se wystawcie barunka Bożego, co go kludzą na zabici. Będziecie mieć na stole a i wajca, a z wajca przeca je żywot. Z niego się rodzi coś nowego. Kieby nie było Jezusa, a Jego ofiary na krzyżu, nie byłoby nadziei na żywot. Ludzie by umierali, a fertik. Drepsiliby do ćmoka, a traciliby się w nim na amen. Ale skryz Jezusowej ofierze je nadzieja, a to wajuszko, to niech będzie takowny jej symbol. Usłyszycie we Wielkanoc słowa z Biblii, jako to wszystko było, jako pomóczek dał swojego rostomiłego synka, co by z ducha się z niego zrobił człowiek, a co by umrzył za wszystkich ludzi. Każdy to musi wiedzieć, że czy chce, czy nie chce, to Jezus, a i za niego umrzył. Umrzył za tego najgorszego boroka, co tam kańsi leży w przykopie. Wielkanoc to jest święto, jedno jedyne, roz do roka, co się w nim ze śmierci robi żywot. Musicie roztomali jeszcze wiedzieć, a o tym pamiętać, że w tym święcie je kupa z naszej słowiańskiej przeszłości. Malowane wajca, śmiergust, dreptani z goiczkiem, lebo palmy, to je wszystko, co Kościół wziął z tradycji, a ze zwykłów naszych praojców, co oni rzekali do Welesa, a do Peruna. Chcę, żeby na te święta Wielkiej Nocy, co bydą, mieliście dobry czas, co byście mieli dobry czas, pospołu z familią, a z przyjacielami. Pamiętajcie, że jodło, co go będziecie mieć na stole, to jeny coś ich na więcej. Najważniejszy jest ten Jezus, co by się kole Niego te święta miały toczyć. Niech to będzie czas, co se w nim spoczniecie od tego świata, co je kole was. Zgoście telewizor, wroście do podstola telefony, a przerządźcie z familią. Niech ta Wielkanoc, co ona przyjdzie, to będzie dobry czas dla was, a dla wszystkich, co są kole was. Tego błogosławionego dobrego czasu wam już teraz winszuję, co by Chrystus, co On powstał z martwych prawdziwie, aspoň na chwilę w los do waszego serca.